Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala ta'ala qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Ayyuhal muhibbuna fillah, jamaah yang dicintai Allah, alhamdulillah nikmatnya terus tercurahkan kepada kita, terutama pagi hari ini Allah memberi kesempatan kepada kita untuk bisa menunaikan sholat subuh berjamaah dan sekaligus taklim kitab Risalah Qusyairiyah. Mugi-mugi nikmat kados mekaten iki terus saged kita terami sampai benjang kita dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Mila monggo sesarengan maos umul Quran. Al-Fatihah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita yang terakhir membahas tentang ar-roja, arep-arep, di mana seseorang dikala dia hidup hendaknya punya arep-arep supaya hidupnya panjang. Jadi supaya umurnya panjang. Karena kalau tidak punya harapan, berarti dia seperti putus asa di tengah jalan. Maka hal itu tidak boleh terjadi. Kita sekarang bicara tentang istilah yang ke-10, duka cita, al-khazan. Al-khazan, seorang dikala hidup ono kalane seneng ya ono kalane susah. Ya napa ketika seneng kita niki selalu berharap kesenangan itu terus terjadi. Jangan sampai senang membawa susah. Juga sebaliknya, nek kita niki susah, ampun terus susah. Karena di balik susah ada kesenangan. Jadi di balik susah ada kesenangan. Di balik sesuatu yang kita anggap tidak enak, itu kan sekarang. Padahal itu enak untuk yang akan datang. Jadi ada kalanya kita merasakan sesuatu yang kita tidak senang. Itu kan saat sekarang. Tapi di balik itu kita hendaknya merasa bahwa di balik ketidaksenangan itu ada kesenangan. Di balik yang menyenangkan akan berakibat kesusahan. Maka nanti kita akan membahas namanya waspada.
Jadi kita niki kudu waspada menghadapi segala sesuatu. Nah, kita sekarang membahas Al-Khazan. Kita wangsuli malih halaman 188. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Gusti Allah ngendika alhamdulillahilladzi adhaba 'annal hazan. Alhamdulillah tawi sekai puji kulillahi kadwe Allah alladzi adhaba kang ngilangake anna saking kita al khazan ing duka cita ing susah. Jadi bisa terjadi kita ini satu saat gembira, juga satu saat susah. Maka kalau tadi saya sampaikan, kalau kita ini gembira harus waspada. Kalau kita ini susah harus waspada. Karena apa yang ada di alam ini tidak tetap. Jadi selalu mengalami perubahan. Nah, karena itulah maka seorang dikala dia menghadapi apapun dia harus waspada. Jadi kalau dalam Al-Quran disebutkan fa inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Di balik kesulitan ada kemudahan. Sebaliknya di balik kemudahan kita tidak lepas dari kesulitan. Itu kalau ayatnya memang di balik kesulitan ada kemudahan. Tapi ketika kita mendapatkan kemudahan, hati-hati. Kita niki suatu ketika bisa mengalami kesulitan. Kesuksesan demi kesuksesan itu bisa jadi dia akan mengalami ketidaksuksesan. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, saya telah mendengar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min syai'in yusibul 'abda al-mu'mina min wasabin au nasabin au husnin au alamin yuhimmuhu illa kaffarallahu ta'ala anhu min sayyiatihi." Ma min sayin ora ana saka sesuatu yusibu kang mekenani al-abda ing kawula al-mu'mina kang mukmin min wasobin ya, berupa sakit au nasobin utawa lelah au huznin utawa duka cita au alamin utawa penyakit yuhimmuhu kang nyusahno marang kawula illa angin kaffarallahu ta'ala anhu min sayyiatihi, kecuali Allah mengampuni dosa-dosanya. Makanya kalau kita mendapatkan bagi seorang mukmin, dia berpikirnya sederhana, wong mukmin iku percaya tenan nang marang Gusti Allah. Ya wis apa wae yang kita alami itu datang dari Allah. Apakah itu penyakit utawa musibah, pandemi, kabeh datang dari Allah. Maka di situ Allah kalau kita mukmin ya Allah menghapus semua dosa seseorang. Jadi ana wong lara iku dosane dihapus. Jadi enake wong mukmin niku ngoten. Nah, para ulama punya berpendapat yang dimaksud dengan duka cita atau huzn adalah suatu keadaan yang menyusahkan hati
karena terhindar dari keterjerumusan diri dalam jurang kelalaian. Jadi huzn itu keadaan yang nyusahno hati. Karena apa? Karena terhindar dari keterjerumusan diri dalam jurang kelalaian. Duka cita juga merupakan bagian dari sifat orang yang menempuh kehidupan untuk Allah. Makanya kalau dia itu mengalami duka cita, ya kita selalu berharap tidak terus menerus sampai Gusti Allah pasti ndang diilang. Makanya kalau ono wong ditinggal mati dulure utawa bojone gak oleh dia tenggelam di dalam kesusahan. Makanya dia harus segera mengatakan alhamdulillahilladzi adhaba 'anal khazan. Jadi segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan dari diri kita susah. Jadi sing ngilangno susah iku sapa? Ya Gusti Allah. Lah sakjane Gusti Allah mboten bakal aweh susah marang kawulane. Wong kawulane sing nganggep wah iki menyusahkan, tidak. Jadi apa yang terjadi pada diri kita itu diberi oleh Allah menggembirakan. Mek menungsane sing ngrasakno tidak menggembirakan itu. Ya pancene apa sing dikarepno mboten teko. Itu kan mesti kudu muring-muring ae gitu. Apa sing dikarepno kok mboten teko. Sing teko sing ora dikarepno gitu. Lek ora teko sing dikarepno ya kudu sabar gitu. Jadi kudu sabar. Karena di balik apa yang ada itu ada sesuatu yang terbaik. Jadi kalau gambaran kita di sini, ya ini manusia. Di sini ada hijab. Jadi ada hijab, maka kita akan melihat apa yang ada di sini. Ya. Jadi ada hijab aling-aling. Nah, makanya kalau seorang itu ya menghadapi sesuatu, bagaimana bisa menyingkap hijab, kasaf, ya. Kasful hijab. Ya. Nah, kemungkinannya ada dua. Kemungkinannya lewat sinyal ketuhanan. Di sini sinyal ketuhanan. Jadi hubungan karo Gusti Allah gitu ya. Maka kita akan bisa membaca ini ya. Nah kalau tidak kita bisa menggunakan jalur begini ya. Nah, ini disebut dengan jalur ilmu ya. Jadi jalur ilmu pengetahuan logika. Nah di sini disebut dengan jalur ya sinyal malaikat gitu. Jadi sinyal malaikat. Jadi kalau kita ingin membaca sesuatu di balik apa yang tidak nampak, maka itu perlu ilmu ya. Maka itu diuraikan sebenarnya itu begini, nanti jadinya begini. Nah, kita ini biasanya hanya melihat sampai di sini saja. Susah itu kan karena ada hijab. Nah, sajane nek kita bisa nembus hijab, maka di balik susah itu ada kegembiraan. Gampange nek kita niki ngalami putra kita si cilik dikai pil. Padahal dheweke iki pilek. Gak gelem soalnya dianggap pilih pahit. Ya padahal di balik yang pahit itu ada kesembuhan. Mengapa dia tidak mau? Ya karena dia tidak tahu bahwa lek semari ngombe pil cara manusiawi ada kesembuhan. Nah,
cara begini ini tidak semua orang bisa. Contohnya pun gampang niku mawon. Dadi pil pahit. Kula jenengan ngombe pil pahit. Karena kita tahu, maka ngombe pil sekali dipikir pahit supaya diobe supaya sehat. Gitu. Nah, itu adalah lewat jalur ilmu. Nah, di sini dijelaskan dalam kitab Risalah Qusyairiyah nanti itu adalah jalur malaikat. Ya. Nah, kemudian manusia bisa melihat, tapi jalur teko isor. Jadi jalur teko isor. Si sapa jalur iki? Sinyale apa? Sinyale jin. Gitu ya. Jadi jin. Jin itu bisa memberitahu kepada kita bahwa yang terjadi begini nanti. Ya, jadi yang terjadi begini. Makanya ono ramalan, ya wong ramalan. Tahun 2022 Jawa niki pecah dadi loro. Jadi pecah di tengah niku enten lautan. Enten lautan. Nah, niku lek dicerna secara sederhana ya bisa saja terjadi. Wong kabeh iku serba mungkin gitu ya. Jadi serba mungkin. Mbok iku pecahe di Jawa Tengah, mbok pecahe di Malang ya gak ngerti ya. Ya karena dulu itu yang namanya pulau kecil pecahan dari pulau besar gitu ya. Nah, itu kan ramalan dasarnya apa? Ya bisa dasar teko ndukur teko Gusti Allah ya. Ada sinyal yang lain namanya jin. Lu jin kok dituruti ya. Nah, jin itu kan ya gampangnya le ono dukun ngingu jin. Ono wong teko iku wis ngerti karepe wong niki. Lah mengapa? Karena biasanya untuk lewat jalur di atas iki gak teko-teko angel. Akhirnya golek jalur pintas lewat bawah gitu ya. Nah, lewat bawah. Makanya apa wong iku kok susah? Ya karena dia melihatnya hanya di sini ya. Jadi dia hanya melihat di sini. Melihatnya hanya yang nampak, tapi tidak sampai pada yang tidak nampak. Padahal semua itu mesti harus dibaca yang nampak dan yang tidak nampak. Itulah yang nanti disebut dengan kasyaf. Ya. Makanya kalau kemarin kita membicarakan ada mukhadharah, ada mukasyafah, ada musyahadah. Kita niki salate sik durung makom mukasyafah bisa menyingkap tabir gitu. Jadi sehingga kita niki angel untuk jadi musyahadah. Tapi apa ya iso saged. Makanya karena angel iku ya kita niki kapure ibadah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ibadah marang pangeran ira sampai tumeka yakin. Berarti yakin itu kan bisa menembus ya. Jadi bisa menembus sampai ya dibalik apa yang nampak. Itu namanya musyahadah. Menyaksikan Allah. Kalau menyaksikan Allah bisa menyaksikan dzati Gusti Allah. Nggih bisa menyingkap itu sampai eling iki sifate Gusti Allah, iki rububiyahe Gusti Allah. Tapi nek uluhiyahe ora iso. Nah, makanya ilmune ngoten. Jadi dibalik apa yang nampak itu ada sesuatu yang kita mesti waspada. Makanya nek kita susah, ampun susah terus. Satu ketika, oh ternyata wingi sing kita susah iku ana manfaate gitu.
Nah, saya mendengar guru Abu Ali Ad-Daqqaq mengatakan, orang yang berduka cita akan memutuskan jalan Allah dalam jangka waktu 1 bulan terhadap apa yang diputuskan oleh Allah. Ya, karena tidak mendapatkan kesusahan selama 2 tahun. Ya. Jadi kula wangsuli malih. Ya. Orang yang duka cita, yang hazan, ya, akan memutuskan jalan Allah dalam jangka waktu 1 bulan. Ya, terhadap apa yang diputuskan oleh Allah. Jadi untuk memahami apa yang diputuskan Allah itu butuh waktu. Ya. Jadi butuh waktu. Apa kok dadine ngene? Iki butuh waktu. Biasae nek butuh waktu niku nek susah. Tapi lek bunga mboten nate butuh waktu wis kadireken. Ya. Lek bunga, tapi lek susah perlu waktu. Lah waktu ini kapan? Ini ki 1 bulan, gitu ya. Jadi 1 bulan minimal. Makanya nek enten santri teko nanggone kiai dhek susah. Wis gak usah susah le. Gitu. Lakonono iki lho 40 dina. Kayak Nabi Musa ketika ya dilatih karo Gusti Allah. Dilatih wis ngene lakonono iki 30 dina. Baras wis mari 30 dina, Gusti kula pun nglampahi 30 dina. Tambah ana 10 dadi 40 dina. Jadi lek ana wong kelakuan karena susah, maka dia harus melaksanakan atau melakukan hal tertentu untuk menghilangkan susah itu selama 40 hari. Nah, Syekh Abu Ali Ad-Daqqaq itu menyebutkan 30 hari, ya, 1 bulan terhadap apa yang diputuskan oleh Allah karena tidak mendapatkan kesusahan selama 2 tahun. Gitu. Jadi wong niku selama 2 tahun ora tahu susah, barang susah, ojo bingung 1 bulan cobaan, engko mesti hilang susahmu, diganti karo Gusti Allah dengan bunga. Makanya tidak semua orang bisa. Makanya nek kita niki susah ya masa berkabungi susah ku pirang dina. Ana sing nyebutno 7 dina. Ana sing nyebutno 30 dina saulan. Ana 40 dina. Engko karo Gusti Allah susah itu dihapus. Susah itu dihapus. Karena prinsipnya wong niku lek ora tahu susah iku malah dadi sombong gitu ya. Jadi dadi sombong. Makanya nek kita maca sejarah Namrud niku kan wong sing sombong ya. Nah, lah Gusti Allah gregeten karo wong sing sombong niki. Ditarik karo Gusti Allah ya. Ditarik mboten ditarik sing narik iku malaikat, kedukuran mungsu malaikat. Akhire ana nyamuk mlebu irunge. Kate nyamuke niki swiwine separo gitu. Mari ngono ngendhog ning gone irunge niku. Wah niki lara niku atele perine gak karu-karuan. Lalu dicabut kan langsung ngoten. Niki mboten dikei rada suwe gitu. Makane wong sing kereng-kereng ngoten niku lek ora tobat iku sampai Gusti Allah dicoba gitu ya. Makane enten Perdana Menteri Israel sing paling kereng sing lawas niku kan menurut informasi loro nganti sakniki niku 5 tahun ya. Lah sak lorone niku lek wong delok gak mentolo. Karena dia yang banyak membunuh orang Arab Palestina. Akhirnya ditakoni dokter, dok, ini kapan ini bisa berakhir? Ya karena umurnya sekarang 84, padahal umurnya bapak ini ku 94, ya sing ngenteni 10 tahun.
Jadi sik disiksa karo Gusti Allah niku ya. Nah, itulah lek wong niku kereng gitu ya. Makanya wong Islam niku penak mawon sekapopo aku dibantai tapi engko ambek Gusti Allah diwales gitu ya. Jadi penak wong Islam diwales kok gitu. Makanya leten India sakniki niki kan ada undang-undang sing aneh. Jadi warga negara India itu ya wong Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, wong Islam gak ono. Lah kok aneh, wong Islam kok gak disebutno. Iku jenenge ya diskriminasi. Karena mereka khawatir gitu. Iki Islam iki diberi kesempatan wong India 50 tahun yang akan datang itu podo dadi wong Islam gitu. Ya karena apa? Karena dulu ketika India merdeka wong Islam kan dipindah nang Pakistan, wilayah Pakistan di Bangladesh. Lah niki kari wong Hindu to. Nah ternyata ono karene wong Islam di kono. Mek sekitar 2 sampai 3 juta. Tahun 47. Lah saniki niki jumlahe hampir 250 juta. Jadi karena seperti itu maka mereka khawatir. Makanya wong Islam gak kadek senjata pun itu wong liya wis khawatir. Gak kadek senjata. Nah, jamaah kan dipun mulyakaken dening Allah. Maka oleh karena itu kalau orang kemudian merasakan susah, maka jangan tenggelam dalam kesusahan. Lah iya, lek ndelok sikile wis tuwa kemeng, mripate mblereng, kupinge wis ora mireng, ya. Ya enak ae jawabane. Lah wis digawe pirang puluh tahun. Jadi wis digawe pirang puluh tahun. Nah, lek wis digawe pirang puluh tahun ya anggone to. Mlakune wis ora jejeg, lek sembayang ya ora jejeg, lek lungguh ya ora jejeg. Mari sila sembujung, mari sembujung sila maneh. Dadi niku alah wis. Wong iki wis digawe suwe ora apa-apa gitu ya. Ya niki nggambaraken ngoten. Susah iku mek sedilut, bungae suwe. Kata pundi? Susah karo bunga. Ya kata bunga itu, susah mek titik gitu. Tapi ada orang yang susah, kebanteran susah gitu ya. Jadi kebanteran susah. Apa maneh lek wis kadung berjanji sehidup semati. Akhirnya ya napa begitu kono mati melok mati. Wingenane niku waktu pandemi sing lanang mati, sing wedok melok mati gitu ya. Tapi saniki pun diterusaken. Masih ana Omikron babah ngono wis gitu ya. Nah, dalam hadis disebutkan Allah mencintai hati yang berduka cita. Jadi ono wong susah, itu Allah menyukai, ya, menyenangi. Di dalam kitab Taurat juga disebutkan, jika Allah mencintai seorang hamba, maka hatinya dijadikan meratap. Jika Allah membencinya, maka hatinya dijadikan keras. Jadi kalau Allah itu mencintai hamba, maka hatinya dijadikan meratap. Dan jika Allah membencinya, maka hatinya dijadikan keras. Telah diriwayatkan bahwa Rasulullah selalu berduka cita apabila dalam keadaan berpikir. Jadi Kanjeng Nabi itu berduka cita. Makanya nek dungane kan ngeten Kanjeng Nabi. Lek kula mboten wani. Kula jenengan mboten wani. Allahumma ja'alni miskinan wa ja'alni min zumratil masakin. Gusti panjenengan dadosaken kula niki miskin. Ana wong panjen sing donga kaya ngoten. Mboten enten, gak wani. Monggo lek miskin temenan ya apa?
Mesti jaluke niku sing wong njaluk, ya njaluk sing dukur. Ya, Allahumma ja'alni, ya Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Ghafuru ya Wadud, aghnina bi halalikan harami. Panjenengan paringi kula niki sugih adoh saking perkara sing haram. Dadi kula jenengan seneng lek ndonga ngoten niku. Tapi lek ndonga kok dadi wong miskin ya mesti ora gelem. Tapi napa Kanjeng Rasul kok ngoten? Oh, macam-macam niku pandangane ulama. Karena Kanjeng Nabi niki kan terkenal orang yang kaya. Julukan Kanjeng Nabi kok sugih. Lho sugih Kanjeng Nabi niku. Mas kawine nikah kalau istri songo menurut riwayat 11 itu kan 40 ekor unta ya. Sugih napa mboten? Lah unta itu unta sing 10 jutaan. Unta sing 150 juta. Diping napa 40, Pak? Pinten? Ya. Lah 150 juta ping 40 lah ya 6 miliar. Berarti Kanjeng Nabi iku sugih. Jadi Kanjeng Nabi iku sugih. Cuma Kanjeng Nabi iku njaluk dadi kelompoke wong miskin. Soalnya napa? Soalnya dia harus bisa bersahabat walaupun sugih karo wong miskin. Itu. Karena apalah artinya kekayaan tapi tidak masuk pada wilayah orang-orang miskin. Niku karepe nggih Kanjeng Nabi yo ngetokno tapi kanggo kepentingane wong miskin. Nah, jadi Kanjeng Nabi kemungkinannya pertama karena piyambake niku sugih. Ada riwayat bahwa Nabi niku mboten sugih. Lho, lah wong mas kawine niku ping pinten niku. 6 miliar. Enten ibu-ibu sing oleh mas kawin 6 miliar. Mboten enten nggih. Ya. Lah di Indonesia niki milih mas kawin niku antarodid. Ya. Ketika ditakoni sing wedok, ya apa? Dik, mas kawine pira? Pun terserah jenengan. Akhirnya pokok ono mas kawine. Nggih, bapak-bapak nate nikahi mas kawin 6 miliar. Ya. Ka ono. Nek malah kok 6 miliar ya kadoan. Makanya di Indonesia enten sing napa niku paring mas kawin 40 ekor sapi. Sinten putrine Gus Dur niku. Kali tiang Probolinggo. Mas kawine 40 ekor sapi itu. Lalu sapine regane 20 juta, 20 juta ya 1 miliar, Pak. Cuma pancene dhek juragan sapi itu ya, juragan sapi. Menurut Bishr bin Kharib, duka cita diibaratkan raja. yakni apabila dia menempati suatu tempat maka dia akan rela ya, tempat itu ditempati orang lain. Jadi susah, iku koyok rojo. Saben wong mesti kepingin nggone rojo iku tinggene wong liya. Iku maksudnya ngoten. Jadi artinya ndak ono menungso sing kepingin, susah itu. Tapi susah terjadi itu. Dendi ono wong main bal-balan kepingin kalah ya. Mun jenenge main bal-balan ya mesti kepingin menang. Mental juara itu. Nah, mesti banter ngoten. Tapi nggih wong jenenge bal-balan, bali bunder ya. Lek bali iso digawa mulih ya penak, Pak. Ya. Bali bunder sehingga ya karena bali bunder ya bisa jadi kepingine menang tapi kalah itu. Nah, menurut pendapat lain apabila di dalam hati tidak terdapat duka cita maka ia akan runtuh dan roboh. Jadi kudu ono iku duka cita itu.
susah. Lah itulah nanti nek kita niki duweni arep-arep roja. Kita niki kudu duweni ya sedikit hati-hati. Jadi lek duweni cita-cita sukses, maka dia harus punya kekhawatiran apa iki bisa sukses betul apa tidak gitu ya. Nah itu lek cara gampange nek 75% niku cita-cita berhasil, 25% ketidakberhasilan. Makanya supaya itu semua hilang, kita niki membudayakan njaluk tolong kancane ya, utawa ibu-ibu sampeyan ndongaaken kula niki tes muga-muga berhasil. Oh iya le, iku sing 20%. Minta bantuan orang lain. Padha karo kula jenengan ndonga niku kan ana kalane ya mboten langsung ndonga, wiridan dhisik baru ndonga. Utawa lek enggak niku wasilah dhisik. Nek kula jenengan mari salat wiridan dhisik baru ndonga. Ojo mari salat langsung ndonga gitu. Lah wiridan itu wasilah dengan amal gitu. Jadi wasilah dengan amal. Jadi gak moro-moro ndonga tapi dheweke ngamalno wiridan dhisik baru ndonga itu. Nah, ini diibaratkan rumah apabila tidak ada penghuninya, maka ia akan runtuh dan roboh. Ya, maka menurut Abu Sa'id Al-Quraisy, menangis karena duka mengakibatkan buta dan menangis karena rindu, ya rindu pandangan mata akan terhalang tetapi tidak buta. Jadi niki pandangane wong ahli tasawuf ya, menangis karena duka cita mengakibatkan buta. Wong niku nangis karena susah, gak ketok apa-apa wis. Kancane teko ya gak ketok wis. Ya. Makanya lek panjenengan mirsani enten tiyang kesusahan nangis kancane teko wis kadireken. Jadi ya ketok tapi tidak masuk dalam pandangan mata. Yang ada itu mek susah itu. Jadi kalau dia itu menangis karena duka cita mengakibatkan buta dan menangis karena rindu ya, kangen karo Gusti Allah, kangen karo putu, maka pandangan mata akan terhalang tetapi tidak buta. Maka baru dia kalau berangkat menemui dia akan bisa terbuka. Jadi kalau niki wau gambarane nggih. Jadi gambarane kados ngeten niki. Jadi kalau dia ini manusia di sini ya. Jadi di sini kalau dia itu susah, mengapa? Karena dia terhalang, gitu. Jadi ada hijab. Nah, kalau dia itu sehingga yang terjadi karena ada hijab, hijabnya apa? Ya sing ndadekno susah iku. Tapi sehingga kalau dia itu didatangi teman, makanya le ono wong kepaten, nangis, ditekani kancane, wis ora ketok wisan. Ora ketok sing dipikir niku nek kene iki mek kok iso moro-moro mati ha gitu. Kok iso moro-moro mati ha, itu ada di sini. Sehingga yang ketok itu susah itu. Sehingga koncone teko menghibur diri gak direken wis. Sehingga kalau dia sudah sampai susah kados ngoten niku sampai mendalam, akhirnya dia sampai tidak sadar, nggih pingsan. Gitu. Tapi kalau dia itu ya, kalau dia itu menangis karena ya karena rindu ya, jadi karena rindu sing
sing kepingin dipenuhi niku sing mriki. Jadi ini rindu ya. Maka dia akan menjadi akan menjadi seorang yang pandangan mata terhalang tetapi tidak buta. Jadi tetap begini ini ada halangannya. Tapi dia ingin kerinduan itu ingin mewujudkan bukti. Jadi makanya lek cara kula jenengan rindu niki untuk mencapai sesuatu. Maka di sini pasti ada halangan. Nah, untuk bisa mencapai yang dirindukan, iki kudu tandang, gitu. Tandang. Jadi makanya ana wong sembayang niku rindu. Allahumma rzuqni nadra wajhikal karim wasyauqi ila liqa'ik. Gusti panjenengan paringi kula niki rezeki. Jadi rezeki mirsani wajah jenengan yang begitu indah. Lho apa kok begitu indah? Alam ini kalau dilihat itu direnungkan indah. Lah yang menciptakan alam siapa? Allah. Pasti Allah lebih indah. Lan rindu wasyauq ila liqa'i. Jadi ada bronto untuk bisa ketemu dengan Allah di sini. Jadi rindu itu juga bisa terhalang karena di sini ada hijab ya. Jadi ada hijab. Makanya disebutkan dalam Al-Quran wabyaddot ainahu minal husni fahuwa kadim dalam surat Yusuf 84. Maka kedua matanya menjadi putih karena duka cita, tetapi dia tidak mampu menahan amarah itu ya. Jadi kalau antara Yusuf karo Zulaikha lek cara kemanungsan Zulaikha niku seneng karo Yusuf soalnya Yusuf ganteng. Lah sing Nabi Yusuf ya seneng karo Zulaikha. Cuma sing gak pati sabar iku Zulaikha. Lah Nabi Yusuf karo Gusti Allah dijaga wong calon nabi kok kate nglakoni perkara sing ora bagus. Jadi dijaga karo Gusti Allah. Lek cara kemanungsan ya pancene padha ae, Pak. Itu. Padha ae. Cuma wong niku lek wis kadung susah tidak bisa mewujudkan apa yang diinginkan, wa biyaddot ainahu minal husni fahuwa kadim. Jadi Zulaikha niku tidak bisa mewujudkan apa yang diinginkan. Bahwa kadim caiku susah karena dia terhalang dengan amarahnya. Gitu. Nah, jamaah kan dipun muliakan dening Allah. Makanya kita niki ya sering maca donga sing biasae lek maring salat mantun ngaji niku kula ndonga nggih dongane Allahumma rzuqni nadra wajhikal karim. Gusti panjenengan paringi rezeki kula saged mirsani panjenengan yang maha indah. Bukan mirsani date Gusti Allah, tapi mirsani ciptaane Gusti Allah itu semuanya indah. Makanya lek ana wong tadabbur alam nang laut ya, nang tepi laut. Ya dheweke ya ana kalane sing teko itu merasa begitu kecil melihat besarnya kekuasaan ciptaane Gusti Allah. Tapi nggih enten sing mboten ngoten. Wis pokoke nang laut ya wis, nang ditakoni ya apa? Ketemu Gusti Allah enggak? Gitu ya. Wah kula niki nggih kepengin ketemu Nabi Khidir.
cuma nggih angel ketemu Nabi Khidir gitu ya. Dan itu artinya apa? Bahwa orang itu tidak semuanya bisa melihat sesuatu itu indah. Nah, kita niki ndonga Allahumma rzuqni nadra wajhikal karim. Gusti panjenengan paringi kula niku saged mirsani wajah jenengan yang begitu mulia, begitu indah. Wasauqi ila liqa'i, lan rindu ketemu dumateng jenengan. Lah indikator wong rindu niku napa? Ya. Karena selalu rindu marang Gusti Allah, maka orang itu walaupun tidurnya jam 1, jam 2 wis tangi. Soalnya napa? Rindu. Tapi lek gak rindu, sing ngantuk. Ya turu maneh, turu maneh. Karena ndak ada kerinduan. Makanya orang yang rindu itu ngantuk itu jadi penghalang. Nah kalau ngantuk jadi penghalang, carane supaya diilangi ngantuke. Soal engko katik mari salat turu gak apa-apa. Cuma kita niki biasa mboten saged ngoten. Ngantuk tak turu dhisik, yaitu kemanungsan. Tapi lek cara ilmu ketuhanan tidak, karena ada apa? Karena ada kerinduan niku mau. Jadi masih turu jam piro ae lek bengi, jam 2 tangi, ngoten. Jam 2 tangi. Makanya enten tiyang lek kepingin jam 2 tangi gampang. Lek kate turu ngombe mawon banyu sak botol ngeten iki. Ngombe banyune. Mesti engko ambek Gusti Allah digugah. Tapi aja ana jeding tok mari ngono turu. Jadi gampang kok ya. Nggih mboten sinten mawon kula piyambak lek kate turu ya golek banyu anget sak menten iki, Pak. Engko jam 1:30 digugah wis gitu ya. 1:30 dielingno mara tangi ngoten. Tapi wong kula jenengan masih dielingno tangi perkara wetenge lara. Barang wis mari dibuak turu maneh yang panjane menungso gitu. Ora ana rindune. Lah kula jenengan nek enten rindune, wah mumpung iki bisa kersakno tangi ndang ketemu karo Gusti Allah. Nggih, mbok pilih enten pertanyaan. Monggo. Nggih. Bagaimana jika ada orang berduka cita? Pasti kebanyakan wong sing berduka cita itu mesti menangis. Baik tangisannya itu ditampakkan di hadapan orang atau tangisannya di dalam hati. Nah, sebagian ulama menangisi orang yang meninggal itu dilarang. Jadi yang dilarang itu saja nih, nangis karo nyuweki klambi. Jadi niki maaf niki tradisine wong tertentu niku lek bapake mati apa bojone niku klambine dicuweki ngeten. Karo pipine ditapuki dhewe. Nah, alhamdulillah wong Indonesia gak duwe tradisi ngoten. Jadi ya lek susah ya susah. Tapi ojo ditinggal marang guyu. Ya. Malah dicurigai karo kancane lagi wong ditinggal mati kok guyu.
paling wis ana pil ya. Pria idaman lain utawa wil wanita idaman lain dicurigai ya susah tapi ojo nemen-nemen. Nah tradisi ini seperti ya kalau kita melihat Nabi melarang napui pipine, nyuwei kelambine, karo nuwangis banter gitu ya. Nah itu terjadi nggih enten kanca sing ngoten niku. Jadi tinggal mati sing lanang, sing wedok waduh nuwangis gak karu-karuan. Tapi nek kula ningali wong Jawa niki penak yo nangis. Ya biasa lah nangis. Gak nganti moro pipine ditapuki dhewe ngoten ya. Ya. Jadi yang dilarang itu ya susah oleh tapi aja suwe-suwe ngoten. Jadi aja suwe-suwe. Nah, kemudian berikutnya ya apa bedanya roja Arab dengan tamani? Tamani itu nih Arab. Jadi lek roja itu harapan yang bisa dijangkau. Ya. Tapi lek tamani itu harapan tapi nggak bisa dijangkau. Lek cara basa Jawane tangeh napa? Tangeh lamun ya. Kelamun enggak oleh gitu ya. Jadi tamani itu tangeh lamun. Ya kita berpikir yang positif sajalah. Ya negara ini perlu dibangun supaya jadi negara maju. Tapi ya apa carane bangun? Lah niki mboten angen-angen tok. Ya apa iki dibangun? Jadi ya apa iki dibangun? Padahal kan duwike ya utang dhisik. Nah, dipertimbangkan nanti kapan bisa nyaur. Nah itu jenenge harapan. Lek angen-angen gak nganti tandang. Lek roja iku mesti ana tandange. Nggih mbok pilih enten lintune. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Nah niki gambaran tentang kondisi seseorang, kondisi batin. Makanya nek tiyang salat niku nggih mesti ada rasa rindu. Makanya nek kita salat terutama salat wajib utawa salat sunnah tapi salat sunnah niku tidak 2 rakaat tapi banyak. Maka lek salat wajib aja nganti ora maca doa iftitah. Ya. Nek salat sunah tarawih doa iftitah ning ngarep tok. Liyane wis sambung menyambung niku. Gitu. Sambung menyambung. Jadi gak perlu doa iftitah maneh karena sudah di awal. Gitu. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nah dari situ kalau bisa kita sholat itu ada kerinduan ya. Jadi ada rindu asyauq. Jadi rindu itu kaya ibu-ibu mbah kanu eyang kangen karo putune lho ngoten niku. Karo Gusti Allah nggih kangen. Makanya kita pupuk kekangenan kita untuk terus ibadah marang Gusti Allah. Makanya kita kula yakin panjenengan sedaya ini ada rasa kangen marang Gusti Allah. Buktine napa? Sregep oleh ibadah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.